Obesidad y ronquidos, la dupla que te roba años sin piedad. ¿Te sobran kilos y encima roncas? Estás en la tormenta perfecta. Estás en la pescadilla que se muerde la cola. La obesidad agrava los ronquidos al acumular el tejido graso a nivel del cuello, estrechando las vías respiratorias. A su vez, los ronquidos y la mala calidad de tu sueño promueven más ese aumento de peso. Es un círculo vicioso que daña tu corazón, tu metabolismo y acelera el envejecimiento. Para romper este lazo mortal es esencial tratar ambos frentes: dieta equilibrada, ejercicio y soluciones para mejorar el sueño. ¿Te identificas? No te rindas, comenta, comparte este reel y síguenos. Hay salidas para vivir más y romper con esta destructiva alianza.